oleme käinud täpselt 15 minutit, või 10 umbes. Väsimus hakkab peale jõudma. Aega on veel. Haikida veel 6 tundi. Päris hea. Puusa peal, ei, ronisime neljakesi männi puul. Ema karjub, et me tuleks alla männi puul. Loomad, linnud, sama suured sääsed. Vara hommik. Näeme. Mägironijad kõndi. Oma naturaalse olekus. Loodsus. Mis te räägite seal? Elu on ilus! Tere Hispaania! Ärme sega nende olekut. Nad on väga... Ei, nad ei ole ka stabiilsed. Esimest külal näud raskest haigist on näha. Metsamees! Jaa, metsamees! Jaa. Digi ääres päike, kiki mikki. Ilma olin alles väike, kiki mikki. Ja mu tunne oli hea, kiki mikki. Kooli minema ei pea, kiki mikki. Kell on 10.17. Oleme jõudnud siis, mis see kohal nimi oli? Rocco Nublo. Rocco Nublo. Rocco Nublo. Paar meetrit kõndid oleme kohal. Kirja vahe kokkuvõtte ütleme, et olukord on selline, et tuju on hea, inimesed on motiveeritud, aga ütleme, et ega niimoodi, et 2 tundi veel niimoodi panna, siis on väsimus käes. Aga praegu on hea, joogi paus. Ja vajame, näeme edasi. Ema karjub, tulge välja digides. Võta räti kivi pealt, kui vabu on. Tantsi pori lombi sees, kui sadu on. Põhimõtteliselt otsa, meil on veel meilne, ütleme niimoodi, kui 400 meetrit, see on kohal. Aga jahedaks läheb. Tuul külm, tuul on külm. Sõnad juba ei tule väga suust välja, aga tuju on hea ja kõik naudivad. Keda me vahepeal nägime? Eestlast nägime. Tuli vastu, ütles, et eestlased. Väga huvitav ikkagi nii kaugel riigis ka oma inimesi näha. Me naudime vaatama. Jõudsime heasse kohta. Ikka siin kivide juures. Oleme tipus. Imeline, isegi Tenerifet on näha. Vulkaanid, mässud, sagid, värgid. Aitäh. Sass abi ennuma. Ja ongi lõpp. Rocco Nublo on see koha nimi, nagu nüüd lõpuks ei meelda. Ja nagu näha, siis vaade on suurepärane. Suurepärane. Seega ma siis näen, see võib läbi. Aga siin me lõpetame nüüd selle seikluse. Liigume edasi. Sinna kuhugile, aga lähme ka väga vinge, suurepärane. Tšau! Ma ei tea, kiki, mikki.